pagi ngagai kita semua baka ke pagi tu. Kitai muji Tuhan laban kitai bisi peluang ti badas endur kitai ngemuji ngemuliaka nama Tuhan nengah pengawa kitai ti begempuru baka ke pagi tu mega. Nyadi sebedau kitai deka ninga jaku Tuhan, aku mai kitai besampi dulu ngambika jaku Tuhan ti ka dibacha kitai ulih ngenegap ngeringka pengarap kitai. Garam kitai besembiang dulu. Allah Taala Apai kami di surga, terima kasih atas peluang ti badas endur kami datai ngagai Nuan mega Tuhan. Kami percaya Tuhan deka merekatka semua bala kami. Lebih agi aku ti mai jaku Tuhan awak kena meri aku nemu, meri aku pengelandik mega Tuhan. Ngambika jaku Nuan ti ka dibacha didinga nyadika pemakai dalam pengarap kami. Terima kasih Tuhan Jesus kami muji nama Nuan laban Nuan Tuhan enggau Raja ti idup ti berkuasa suba diatu nyentuk ka belama iya. Amen. Nyadi sebedau kitai deka nusi jaku Tuhan, nyadi kitai enda tau enda meri terima kasih ngagai Tuhan atas pemanah Tuhan udah ngintu kitai, udah nyaga kitai, udah ngemata kitai. Udah ngibun kitai sepanjai beberapa hari tu udah, nyentuk ngagai pagi tu kitai bisi bulih tubuh ti gerai nyamai, ati ti lantang senang sereta idup kitai mega dalam pengelikun lebuh maya kitai udah bepangai teguh bepegai ba Tuhan siku aja. Nyadi baka ke pagi tu, aku deka mai kitai belajarka siti bunsu ajar ti nyamai diperati kitai iya nya pelayanan Jesus, Tuhan Jesus penuh enggau tantangan ataupun penuh enggau cabaran. Nyadi aram kitai meda, aram kitai muka jaku Tuhan di dalam Markus pasal satu ayat semilan datai ngayat ke 13 ketu ke munyi iya. Markus pasal satu ayat semilan datai ke ayat ke 13. Lebuh maya nya Jesus datai ari Nasaret di menua Galili lalu dibaptisa oleh John ba Sungai Jordan. Lebuh iya pansut ari dalam ai, iya tekala nya meda langit tebuka lalu Roh Kudus nurun ngagai iya baka burung achan. Lalu nyawa bisi didinga bejaku ari surga, Nuan tu Anak ti dikesayauka Aku. Aku rindu bendar ke Nuan. Roh Kudus lalu tekala nya mai iya ngagai menua puang. Iya diau di menua puang 40 hari diuji Sitan. Iya diau begulai enggau jelu babas lalu bala melikat ngintu iya. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam nama Tuhan Jesus Kristus, Bup Kudus madah, Tuhan Jesus ngepunka pelayanan iya ba menua Galili. Nyadi menua Galili tu siti uh, menua orang bansa bukai. Nyadi dia iya ngajar, dia mega ngeraika orang ti sakit mega dalam pelayanan iya. Nyadi mesej ti disampai Tauka mesej ti dikenataika Tuhan Jesus lebuh maya iya melayani ba menua Galili iya nya, Nesal ati ke dosa kita, laban Perintah serega nyau semak. Ti kitai meda dalam Matthew pasal empat ayat 17 mega. Nyadi tu pemun pelayanan Tuhan Jesus ti keterubah iya nya ba menua Galili. Menua ti bedau nemu pasal Perintah Allah Taala. Nyadi, ari Galili, iya ngagai menua Jerusalem. Di Jerusalem mega iya bejakuka pasal Perintah surga. Ukai semina nya aja, iya mega ngangauka orang ngereja pengawa ke iya. Nya alai enti nuan macha di dalam surat tauka dalam Bup Kudus tauka Injil, keempat Injil, dia Tuhan Jesus milihka 12 iku murid iya, diasuh iya ngereja pengawa ke iya. Nyadi ke-12 murid Tuhan Jesus enda sebaka pemandai sereta mega enda sama tauka enda sebaka latar belakang sida iya mega. Nyadi menyadi ti dikerinduka aku di dalam nama Tuhan. Nyadi sapa ti dikangauka Tuhan ngereja pengawa iya Kediatu, tu siti jaku tanya ti perlu ditemu kitai, iya nya aku meri jaku tanya tu baru ngagai kita semua. Sapa ti dikangauka Tuhan ngereja pengawa ke Iya? Nyadi orang ti dikangauka Tuhan ngereja pengawa ke Iya, iya iya nya nuan enggau aku. Nyangka nuan ngereja pengawa Tuhan enda sepenuh masa, uhh tang Tuhan tetap ngena tauka nguna nuan. Sama ada nuan ngereja pengawa Tuhan sepenuh masa baka aku nyadi pastor Tuhan mega nguna tauka ngena kitai semua. Nya alai guna kesempatan ti badas tu endu kitai ngereja pengawa ke Tuhan. Guna kesempatan ti badas tu endu kitai uhh mela pengawa ke Tuhan. Lebuh agi menyadi ba maya PKP tu. Nyadi nuan enggau aku nyadi imam di dalam ruang bilik ti ngereja pengawa ke Tuhan. Nyadi nama tugas imam? Nyadi imam tugas imam nya iya nyadi pengentara di entara Allah Taala enggau kitai mensia. Iya mega nusuika pesan ti datai Allah Taala ngagai kitai mensia. Nya tugas imam. Nyadi diatu menyadi nuan enggau aku nyadi imam ti ngereja pengawa ke Tuhan lebih agi di dalam ruang bilik kitai mega. Nya alai chukup penting kitai uhh ngereja pengawa ke Tuhan. Bepun ari ruang bilik kitai nya alai lebuh maya PKP tu kitai nguna peluang temu badas nyadi imam kitai uhh mela ngereja pengawa Tuhan di dalam ruang bilik. Laban di dalam ruang bilik nya ukai semua ngelala Tuhan tang guna masa tu enu kitai mela ngereja pengawa ke Tuhan mega. Jadi chukup penting mela tauka ngereja pengawa ke Tuhan mega. Laban kesempatan enda pasti bisi aba nuan enggau aku. Tu masa enggau maya iya menyadi. Nyadi bepun ari jaku Tuhan ti dibacha kitai, ti kitai uhh beratika pasal bunsu ajar kita tadi nya pelayanan Yesus penuh enggau cabaran. Nyadi ditu kitai meda nama tentangan Tuhan Yesus dalam pelayanan iya ba Penyanggup Baru. Kitai meda nama tentangan, nama cabaran ti dipeda Tuhan dipeda kitai ba pelayanan Tuhan Yesus ba Penyanggup Baru. Kitai ulih macha dalam Matthew pasal 4 ayat 1 sampai 10. Nyadi laban kitai ke nadai masa, laban kitai ke nadai maya, laban kitai ke nadai awak, nya alai kitai macha tauka nya alai kitai meda jaku Tuhan tu Lalu machai kediri dipeda ke dalam Markus eh dalam Matius pasal 4 1 ngagai 10. Nyadi cherita tu bejaku ke kitai ngagai uhh Roh Kudus iya mai tauka Roh Kudus iya mai uhh Tuhan Jesus ngagai menua puang ngambika diuji oleh Satan. Nyadi di nyadi di mua nyadi di menua puang Iya berpuasa dia sepengelama iya 40 hari 40 malam mega. Ditu kitai meda Tuhan Jesus iya berasai lapar lebuh maya iya ba menua puang diuji oleh Satan. Nyadi bisi tiga macham penguji tauka ti datai nuntung Tuhan Jesus maya iya di menua puang. Nyadi kesatu iya diuji nengah pemakai. Enti nuan macha dalam Bup Kudus, nama jaku Tuhan tauka nama utai ti ti ditemu kita dia? Ku iya, ku kuasa pemetang. Enti nuan amat Allah Taala, asuh batu tu nyadi nyadi ruti. Nama ku saut Tuhan Jesus deh? Ku tau ku saut Tuhan Jesus, mensia enda idup ari ruti aja, ku iya, tang beridup ari genap leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Nyadi penguji ti kedua ti kedua datai ngagai Tuhan Jesus lebuh maya di padang gurun, iya nya diuji nengah jaku Tuhan empu. Nyadi ditu kitai meda Sitan mai iya ngagai Jerusalem. Nyadi Jerusalem tu tadi siti menua ti kudus, negeri ti kudus mega. Iya ngengkahka Tuhan Jesus ba regit rumah sembiang lalu bejaku. Nama ku kuasa pemetai nama ku Sitan, enti nuan Anak Allah Taala, terjun nuan ke baruh. Nyadi Sitan nguna jaku Tuhan ditu madahka melikat deka nyambut iya lalu iya enda akan terempas aba batu. Nama ku Tuhan Jesus ditu? Anang nguji Tuhan ti Allah Taala nuan. Tu jaku Tuhan Jesus ngagai Sitan ti nguji iya. Nyadi ketiga, iya nya diuji nengah pengeraja. Tu ketiga, diuji nengah pengeraja. Nyadi Sitan mandangka semua perintah dunya enggau pengaya enggau pengeraja iya ngagai sapa? Ngagai Tuhan Jesus Kristus siku aja. Nyadi nama ko Satan madah? Enti nuan besugang sereta nyembah aku, ko Satan madah, ira aku deka meri semua pengeraja tu ngagai nuan. Tu penguji ti chukup besai ti datai ngagai Tuhan Jesus, iya nya Sitan. Iya deka meri semua pengaya, semua pengeraja tu ngagai Tuhan Jesus enti Tuhan Jesus besugang tauka nyembah iya. Tang nama ku Tuhan Jesus? Tuhan Jesus bejaku, Rari nuan Sitan! Sembah Allah Taala siku aja. Tu utai ti datai ba Tuhan Jesus lebuh maya Tuhan Jesus ba menua puan. Lebuh maya iya ba menua puan maya nya. Nyadi puji nama Tuhan mega atas pemanah Tuhan ngagai kita semua. Nyadi siti pekara ti perlu ditemu kita mega, siti tanya ti perlu ditemu kita mega, nama bengkah tentangan tauka cabaran ti benung diasaika nuan diatu? Tu mega siti soalan ti perlu disaut kitai kediri empu lah tu. Nama bengkah tentangan tauka cabaran ti benung diasaika nuan diatu? Kitai selaku anak mit Tuhan enda ulih ngelarika diri ari tentangan tauka ari cabaran ti selalu datai nuntung kitai. Ka kitai sebagai ahli jemaat biasa, ka kitai sebagai pastor, kitai enda ulih ari lari ari cabaran ataupun ari tentangan ti selalu datai nuntung kitai. Nyadi tentangan ataupun cabaran ti selalu datai nuntung kitai ulih dipeda kitai ari segi pengingin tubuh kitai empu ti enda ti enda manah mega ari kuasa pemetang tauka ari sitan seterus iya mega ari dunya ti benung endur kitai diau baka ke diatu mega. Nya alai menyadi anang meri peluang ngagai penanggul anang meri peluang ngagai kuasa pemetang bekereja tauka bekereja di dalam pengidup kitai. Nyadi enda lama da agi kitai deka nyambut gawai menyadi. Enda lama da agi. Sama ada kitai pulai ke pulai ke rumah panjai kitai empu tauka kitai diau ba rumah kitai empu mega. Nyadi kitai kitai enda lebuh maya gawai kitai enda enda terus nyadi teladan ti manah. Lalu ti perlu ditunjukka kitai lebuh maya kitai begulai enggau orang baikka kitai tadi begulai enggau orang ti udah ngelala Tuhan baikka kitai begulai enggau orang ke empai nemu Tuhan mega. Nyadi lebuh maya gawai menyadi kitai enda tau enda ngayanka Kristus tu bisi di dalam ati kitai. Nya alai menyadi ti dikerinduka aku di dalam nama Tuhan. Lebuh maya orang datai ngabang ngagai bilik kitai, lebuh maya orang datai ngabang ngagai rumah kitai menyadi, kitai enda tau nak nunjukka teladan ti badas. Ari nya menyadi anang malu kitai ngemansutka pemakai ti ulih ti ulih ngenyangka bala pengabang-pengabang ti datai ngagai kitai, pemakai ti enda ngasuh orang ti enda ngemediska orang, pemakai ti enda ngasuh orang chara runding, pemakai ti tau ngasuh tubuh orang bepengerai menyadi. Nyadi, nya alai menyadi ti dikerinduka aku dalam nama Tuhan. Nyadi, nama kubah kitai menyadi perlu ngayanka penampak Kristus tu ngagai orang bukai? Laban kitai bebasaka Tuhan ti disembah kitai, Tuhan ti idup, Tuhan ti berkuasa menyadi. Nya alai menyadi anang malu kitai enti nyema orang tadi uhh enda duduk ba ruai kitai. Anang malu kitai menyadi enti orang ti nyema jaku orang uhh nama nama nya enda uhh enda pedulika kitai tauka enda enda duduk ba ruai kitai ketegal kitai enda ngenahka orang ai bisa, ketegal kitai enda ngenahka orang utai ti tauka pemakai ti tau ngemediska orang. Tang, kitai patut ulih nerima nyenguh ati ti tebuka. Kitai patut nunjukka teladan ti badas sereta bebasaka diri sama diri bayak enggau orang ti sama sepengarap tauka orang ti bedau ngelala Tuhan nyadi. Nyadi ruang bilik kitai perlu nyadi ruang bilik ti tampak ba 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 mua mensia ruang bilik kitai. Nyadi ruang bilik kitai mega patut nyadi ruang bilik ti nyadi chuan, nyadi teladan ti badas ti dipeda orang bukai lalu orang bukai deka muji ruang bilik kitai. Ketegal nama? Ketegal Kristus ti bisi di dalam ruang bilik kitai ti dipebasaka kitai. Nyadi seterus iya menyadi ba dunya diatu menyadi. Dunya diatu dikumbai kitai dunya IT. dunya ditu. Nyadi mayuh macham chara mensia nyibarka pengarap ti enda sihat menyadi. Baik disibalka orang nengah telefon, baik disibalka orang ngena internet. Lalu enti kitai mengkang ba jaku Tuhan, kitai enda mudah tesat kitai. Kitai enda mudah tesat kitai. Nama kebuah menyadi? Laban kitai bepegai teguh ba jaku Tuhan ti nyadika pemun pengarap kitai mega. Enti kitai meda Tuhan Jesus menyadi, Iya mega nguna jaku Tuhan tu kena Iya ngelaban kuasa pemetang. Kena Iya ngelaban Sitan ti datai nguji Iya. Nyadi kitai mega patut ngena jaku Tuhan tu nyadika pemun pengarap kitai. Nyadi lebuh kitai meh beratika dunya diatu nyadi ne, nyadi mayuh amat uhh nama nama nya uhh ajar tauka ajaran-ajaran ti pelik-pelik wujud ba dunya kitai diatu mega ti kitai meda ajaran tu neh. Nyadi kitai enda patut setuju enggau ajaran ti enda betul, ajaran ti pelik-pelik baka nya. Nya alai menyadi nya kubah kitai perlu mansik Bup Kudus. Nya kubah kitai perlu belajar Bup Kudus nengah handphone kitai ke nengah Bup Kudus kitai. Kitai perlu belajar menyadi. Laban enti kitai enda belajar ke Jaku Tuhan, mudah amat kitai tesat enggau ajaran-ajaran ti kurang sihat. Diatu mayuh amat ajaran-ajaran ti ajaran-ajaran ti kurang sihat. Diatu mayuh amat nabi-nabi pelesu diatu menyadi. Diatu mayuh amat diatu ajaran-ajaran ti enda badas, ti tau ngenesatka nuan empu, ti tau ngenesatka bala nuan ti nuan tadi enda bepanggai ba Jaku Tuhan nyadi. Enti kitai meda pelayanan Tuhan Jesus ba penyanggup baru mega. Nyadi Tuhan Jesus mega iya betapi enggau orang ti enggau sida enggau sida pengajar adat tauka enggau orang Parisi. Nama ajaran orang Parisi? Ajaran orang Parisi tu tadi sida enda amat sida bepegai ba adat Musa. Tu orang Parisi tu ajaran Parisi. Amat sida bepegai ba adat Musa tang sida timpang menyadi. Nama ku bah? Laban sida enda pechaya ke pasal pengangkat ari pemati. Sida enda pechaya ke pasal pengangkat ari pemati. Nyadi, nya kebuah sida tadi selalu ngelaban ajaran Tuhan Jesus menyadi. Nyadi ajaran tu tadi ngasuh orang ajaran ti datai ari orang Parisi tu tadi iya ta iya tau ngenyeritka runding mensia mayuh ti bepanggai ba ajaran ti betul. Nya alai menyadi kitai perlu macha jaku Tuhan tu. Kitai anang kitai selalu bepeda ba ba internet kitai laban mayuh ajaran-ajaran ti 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 tumbuh baka kulat ditu. Ti tumbuh baka kulat. Tang nadai ngawa laban kita laban uhh laban dunya diatu kumbai dunya tanpa sempadan. Nya alai nuan enggau aku mesti selalu bepanggai ba jaku Tuhan tu. Nyadi uhh puji nama Tuhan menyadi laban. Laban kami dua indai Jesua udah ngambis ke Bup Kudus, kami dua udah belajar udah ngambis ke Bup Kudus dalam masa sembilan bulan kami dua ai ulih ngambis ke bup pembacaan ari Bup Kudus. Nyadi diatu udah ngepun baru kami dua ai. Nyadi chukup badas enti kitai tadi selalu ngingat ke tauka selalu bepanggai ba ajaran Tuhan ti tau ngenegap kitai dalam pengarap. Nyadi seterus iya menyadi ba pengeraja ba pengeraja dunya mega. Kitai mesti harus nemu anang ngaga keria kitai iya, anang ngaga hobi kitai, anang ngaga pengawa kitai nyadika engkeramba. Enu kitai enda ulih nyembah tauka enu enu kitai enda ulih bepanggai ba Tuhan. Nyadi diatu menyadi kitai kitai perlu nemu diatu deh laban kuasa sitan tauka roh-roh jai nyadi Selalu amat bekereja ba orang ti pechaya ke Tuhan. Selalu amat bekereja roh-roh jai ni. Anang meri peluang ngagai roh jai bekereja dalam runding kitai, bekereja dalam fikiran kitai. Nya alai menyadi nya alai kitai enda tau enda ngengkahka nya nya alai menyadi kitai enda tau enda ngengkahka pengarap kitai aba Tuhan siku aja. Aba Tuhan siku aja lah ngengkah pengarap kitai. Laban ti enda pia kitai deka uhh nama nya kitai deka uhh tepejuh enggau enggau nama nya enggau pengawa-pengawa ti ti ulih narit kitai, ulih ngejauhka kitai ari Tuhan siku aja menyadi. Nyadi uhh nyadi kitai perlu berunding menyadi ne. Amat kitai idup di dunya ditu tang kitai mesti nemu kitai ngengkahka Tuhan tu Aba aba tingkat ti aba aba tikas pengarap ti tinggi dalam pengidup kitai. Enggau kitai tadi uhh ngaika pengawa kitai ulih nyadi engkeramba ti tau. Nama nya tau ngasuh kitai jauh ari Tuhan nyadi. Nyadi seterusnya menyadi, kitai deka meda pelayanan Tuhan Jesus. Pelayanan Tuhan Jesus disertai enggau kuasa kitai mega. Kitai meda Tuhan Jesus tu iya iya Tuhan ti chukup bekuasa. Pelayanan iya disertai enggau kuasa. Enti kitai macha dalam enti kitai macha dalam Markus pasal 1 ayat 20. Mentua indu Simon gali chelap angat kitai macha dia. Jesus megai jari mentua Simon, lalu mentua Simon gerai. Lalu ukai semina nya aja, iya bejalai ba menua Galili nusui berita manah mega. Tu kitai dipeda kitai ba pelayanan Tuhan Jesus disertai enggau kuasa. Nyadi uhh selaku anak Allah Taala mega, iya meri kitai kuasa mega. Iya meri kitai kuasa, Tuhan meri kitai kuasa. Kena kitai nebang numbang, kena kitai ngeruntuh semua kuasa-kuasa pematang. Nyadi terima meh kuasa Tuhan nya menyadi enggau ati ti baruh di mua Tuhan. Nyadi nyadi puji nama Tuhan menyadi ah. Laban Tuhan iya enda ngelekaka kitai. Sepengudah kitai nyadi anak nembiak Tuhan, Tuhan meri kitai kuasa lalu kitai patut ngena Kuasa Tuhan nya enggau ati ti baruh menyadi. Nya alai dini-dini kitai diau menyadi. Sama ada kitai diau ba rumah panjai, dini-dini kitai diau menyadi. Nyadi Tuhan uhh tetap nyereta kitai. Nya alai guna peluang ti enggau badas menyadi. Guna ke peluang ti bisi nuan enggau ti bisi ba nuan enggau badas. Enti nyema jaku orang enti nyema bala raban ti bukai Minta tulung kitai dalam sampi ka dalam nama aja kini bala-bala bukai nya alai kitai nguna peluang tu besampi ka bala-bala kaban kitai ti bisi penanggul, bala-bala raban kitai ti bisi sakit, bala raban kitai ti bisi penusah bisi masalah. Kitai patut nyerah sida ngagai Tuhan laban Tuhan meri kitai kuasa menyadi a. Nya alai guna tu kuasa tu ngati ti baruh kitai pechaya Tuhan deka berekatka kitai semua menyadi. Lebih agi ba hari gawai ti deka datai tu. Nyadi jaku simpul menyadi a. Bup Kudus madah menyadi pelayanan Tuhan Jesus mayuh betapi enggau cabaran. Baik nya ari Sitan, ari mensia. Ti selalu deka nyalahka pengawa iya. Nyalahka pengawa iya, tang tuju ati Tuhan Jesus menyadi iya datai ke dunya tu laban deka ngelepaska kitai ari segala penanggul, ari segala dosa, iya deka ngelepas kitai ari penti pemali menyadi. Nyadi nya alai kitai meri terima kasih ngagai Tuhan laban Tuhan nya chukup badas, chukup manah ngagai kitai semua. Okey, baka nya jaku Tuhan ti didinga dibacha kitai. Tuhan berekat.